Syuting. Ini kita mau kemana? Masa kita tempatnya begini sih, Neneng? Kayak gini tempatnya. Ini kan hutan, Bi Neneng. Ya, emang. Oh, saya nggak mau kita iseng-iseng, takut. Ya, tapi jangan begini. Ini mau ke hutan. Iya, serem. Tuh, suara apa tuh? Iya, udah, yuk lah. Enggak, saya takut. Udah dekat. Udah mau sampai Saya kan belum kawin, ngeri, takut. Jangan gitu ah, ayo. Yang bener ini, turun ke bawah ini. Iya. Masya Allah. Yuk, Bi Neneng kayak tahu aja tempat sini. Emang tahu. Ayo. Tahu kayaknya. Tuh kan Bi Neneng suara apa tuh? Iya, Tuh kan. Enggak, ayo ah. Takut saya. Enggak, ayo lah. Mana tinggi banget ini Enggak, turunnya. apa, masa iya cowok takut sih? Ya takut lah, beda lah. Coba kan cewek Wonder Woman. Ini awas nanti saya yang jatuh nih. Aduh, dulu pegangin. Masya Allah, ini mah kurang pinter sama ya. Tuh kan. Alhamdulillah bisa juga. Ini bener ke sana rumahnya. Iya, itu udah dari sono ntar. Ini nih, serem banget. Enggak. Ayo ah, Ini udah keburu malam. Ini bener ya, orang Iya, pinter ya. Iya, orang pinter. Orang pinter nih. Ayo cepetan lah, ayo Neng. Aduh, ini dari tempatnya nih jangan bulik-bulik begini ya. Udah gini, ayo. Tuh. Assalamualaikum. Tuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Neneng, Masuk. saya takut. Enggak, ayo. Tapi ini benar. Iya, benar. Masuk. Ah, Ya tuh kan. orang pinter ini mah. Iya. Toga lagi. Iya. Bisa. Bi Neneng tahu aja. Iya, ya tahu lah. Tadi dulu kita belum suruh duduk. Iya. Tuh, berarti duduk kita. Duduk. Wah, ini mah orang pinter gitu. Iya. Laptop. Salaman. Kali, Pak. Corona ya. Kata siapa? Bi Neneng ngomong cepetan. Pak, ini saya bawa teman saya ini ke sini. Ini orang Yang tahu katanya. Apa, Pak? Namanya siapa? Tuh, namanya siapa? Kaget saya. Hendra, Pak. Hendra. Hah? Nama panjangnya. Nama panjangnya tuh. Hendra. Iya. Hendra. Bukan nama panjang. Iya, ada panjangnya, Ya, itu Pak. tadi Hendra. Bukan panjang Bi Neneng. Hendra, Pak, itu namanya, Pak. Saya orang pintar. Oh iya lah, orang pakai toga begitu mas orang bego. dibodoh-bodohin. Iya, Pak, udah tahu. Namanya siapa? Hendra Raska. Bilangin Iya, apa? Hendra Rasta, Pak. Hendra Rasta, Pak. Tuh kan tuh. Ini ngapa kalau begini? Ya emang kayak gitu dia mah. Tandanya benar. Oh, tadi. Ada perlu apa? Siapa ini? Saya ngomong. Ya ngomong. Begini Pak, saya malu kalau mau ngomong. Ya malu, udah ngomong aja. Ngomong aja. Cepat ngomong. Ini saya udah lama menduda Pak. Pengen jadi malu gini. Kan kayak gitu. Buset, galak banget. Itu ngapa itu? Ya emang kayak gitu dia mah. Oh gitu. Pengen dapet jodoh Pak. Pengen dapet jodoh. Karena saya orang pintar, Hah? saya harus kasih pertanyaan kepada Hendra Raska. Ini mah kuis kali pertanyaan. Tuh dia mah. Kalau bisa menjawab tiga pertanyaan saya. Oke. Pertanyaan pertama. Siapa presiden pertama Republik Indonesia? Presiden pertama bini Neng. Iya. Tahu nggak bini Neng? Tahu udah pokoknya. Cepat jawab. Kasih tahu. Saya udah. Ayo. Saya kasih durasi 3 detik. Nih gue bisik. Ya. Cepat. Soekarno, Pak. Lihat badan saya. Mana? Pertanyaan kalau yang benar ke kiri ke kanan. Kode, kode. Kalau salah atas bawah turun naik. Salah atas bawah. Oke. Kanan bener iya. Iya. Saya kasih jawabannya. Oh, bener. Lagi Pak, lagi. Oh, ini orang pinter ini. Berarti Bener ya, Pak? benar. Boleh tepuk tangan. Tangan, ini semua tangan. Ayo. Pertanyaan kedua. Buka laptop. Canggih. Ini orang pinter. Orang pinter. Hah. Oh iya. Oke. Maaf, mantan rock. Rock, celana rock. Rock dalam. Oh, rock dalam. Pertanyaan kedua. Ya. Kayaknya susah nih. Iya, Susah. iya. Nah, lu Oke. Pancasila ada berapa? Ini mah bocah SD juga tahu, bocah SD. Pancasila ada berapa? Ada Sila Pancasila. bocah SD juga tahu ini mah kata orang pinter. Jawab pertanyaan saya. Cepat. Ada 5, Pak. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kok 6 sih? 5, 5, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yang benar jawabnya berapa? 5, Pak. 5. 5. Iya. Ini Bener nggak bener nih? kode dari saya. Bener lagi, bener lagi. Gimana tandanya? Benar apa salah? Benar. Tepuk tangan. Oh, tepuk tangan semua, tepuk tangan. Iya. Hap. Pertanyaan ketiga siap? Ini yang terakhir nih. Iya. Buka laptop dulu. Ini Neng mah hebat, nggak salah, orang Iya, nggak salah, pintar. Orang pintar ya. Iya. Hap. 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 Gitu Ya, sih. saya bisa ngomong. Oke, pertanyaan ketiga. 10 tambah 10 berapa? 10 tambah 10. Nggak gampang itu mah gampang. Bini Neng tangannya 10. Ya 10. Ayo jawab. 10 berarti. 10 iya nih. Iya. Kok ini 3 detik. ada 11 sih, Bini Neng? Jarinya ada 11. Ayo jawab. Waktunya sudah mau habis. Ayo. 20. 20. Lihatin kode saya. Pertanyaan terakhir dijawab berapa? 20. 20. Kodenya adalah Wow. Wow. Tepuk tangan semua. Berarti jawabannya apa? Benar. Wow, keren. Bentar, Pak. Bentar, Pak. Ini Kita stop dulu ya. Ini bagaimana sih ini? Emang kayak Ini gini. jadi kayak bocah TK kita diajarin begini. Anda mau mendapatkan cewek. Mudah-mudahan dah. Emang kayak gitu ya. Aduh, berat, Yang Kok berat? berat, Apanya ini yang berat, Pak? berat kalau Anda dekat dengan Aribowo. Aribo. Aribo cowok, Pak. Berat kalau dekat Dude Herlino. Pak, kok kamu tidak akan mendapatkan cewek karena dia lebih ganteng? Oh, bener, bener itu Iya. mah. Ya kalah lah. Salah lah. Kuncinya adalah Apa nih? Anda harus dikelilingi orang-orang jelek. Biar Iya, ceweknya dia tahu. Iya. Mengerti? Salah itu. Katanya orang pinter. Pinter, iya. Orang pinter. Ya iyalah. Orang pinter begitu. Ya saya main sama orang jelek, ya saya cakep. Nah, itu dia. Tapi ngomong-ngomong fulus Anda gimana? Bukan, tenang baik. Fulus. Mah ada nih, Tenang, Pak, tuh, ada, banyak, Pak. Ada. Fulus banyak? Banyak. Oke, siap Punya rekening digoyang. Pak? Ada rekening nggak? Rekening nanti. Nanti. Oh, ya, ntar saya transfer ya. Ya, transfer aja ya. Orang pintar. Orang pintar. Ditransfer tidak butuh cash. Iya. Benar. Oke. Saya lihat dulu ya, apakah Anda Hendra Raska akan mendapatkan perempuan yang disukai. Udah. God, my God, my God, my God. Emang kayak gitu ya sakit. Aduh, berat. Kok berat lagi, Pak? Apanya sih yang berat? Kita terawang dulu. Oh, Terawang dulu biasa. dulu, ya berat. Ilmu fisika saya agak berkurang. Iya. Orang pintar, Orang. tapi yes, Apa nih ya? Kayak kata. Anda akan mendapatkan Wow. Amin, amin. Hendra Raska. Iya. Tunggu sebentar. Saya udah pengen banget kawin, Pak. Jangan bilangin dong, jangan diem aja. Udah pengen kawin ya. Ternyata setelah diterawang, jodoh Anda akan segera datang. Aduh, amin. Ciri-cirinya adalah Ya, ciri-cirinya ingetin Bu Neneng, ciri-cirinya. Berambut panjang, Rambut panjang. Oh. Iklan sampo mungkin ya. Badannya tinggi, Oh, tinggi, weh. Giginya panjang. Panjang giginya. Gimana dong, Pak? Gimana sih ini orang pinter? Eh, ya bener dong. Katanya orang pinter. Bentar dulu. Eh, bentar. Emang kayak gitu dia mah. Ini kok kayak saya kayak kenal deh. Ih. Ini saya kayak kenal deh. Ah, ini apa palsu ini mah. Ah, ini mah Hendra OB. Eh, Anda selalu. Wow, gimana sih? Ah, belum. Oh, salah nih. Anda tertipu. Kocak. Oi, yang punya babe. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen.